Thank you guys. Please be seated. God bless you. Terima kasih Bapak Ibu Saudara, silakan duduk dan berkati. I want to thank the Lord for Dr. Leonardo and his wife, Pastor Rosalind, and the committee for welcoming us. Saya ingin berterima kasih kepada Dr. Leonardo, Thank you for Ibu, dan juga giving semua us a panitia. lot of love and a lot of food to eat. Terima kasih berikan kepada kami cinta yang banyak dan juga makanan yang banyak. When you come to America, you will know what I mean. Jika nanti sampai ke Amerika, kau tahu apa yang saya maksud. And also a wonderful translator. Thank you very much. Terima kasih untuk Come penerjemahan. on, give the Lord a clap offering for this man. Praise God. I want to, I'm excited to be in a place where God has a seal of His hand on this place. Saudara, saya sangat bersemangat, bergairah ada di tempat di mana Tuhan, meterai tangan Tuhan ada atas tempat ini. So I'm thanking God for bringing my wife and I to this place, and a lot of our church friends who are also here. Saya bersyukur kalau Tuhan bawa saya dan istri bersama dengan rekan-rekan dari gereja-gereja yang saya kenal ada di tempat ini. I want to thank the Lord for Pastor Michael for recommending me to Saya come. berterima kasih kepada Pastor Michael sudah merekomendasikan saya untuk ada di sini. When he recommends me, he doesn't just say, he keeps on telling me every day until I will say yes. Ketika dia rekomendasikan tempat ini, saudara, dia bukan cuma sekedar ngomong aja, ada gereja itu. Yeah, setiap hari sampai saya bilang ya. He's a holy persuader. Dia seorang pengajak yang kudus, saudara. Amen. Amen. And we want to thank the Lord also for Pastor, what's the name? Pastor Nidia. Sorry. I'm very poor with names, I'm sorry. It's okay to be poor with names, with girls' names, okay? I want to thank the Lord. She's a busy woman, but she came. She's a very apostolic leader in the South American churches. We want to bless you. Pastor Nidia. Thank you. Dari Amerika Selatan, dari Kolombia tepatnya. And so, please be seated. Pemimpin apostolik yang luar And biasa. so we work together in the South American countries, and so we thank God. And also for this entire church family, give the Lord a wonderful Kami applause. bekerja sama dan Amen. terima kasih untuk semua jemaat Tuhan. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat Tuhan Yesus, Bapak Ibu Saudara. I want to quickly share with you the word that the Lord gave me on February 1st while I was here at 11 a.m. Saudara, saya ingin dengan cepat memberikan kepada saudara apa yang Tuhan berikan kepada saya tanggal 1 Februari jam 11 pagi. I shared many of the prophecies that the Lord gave from the day of the conference. Saya menerima banyak nubuatan sejak pertama kali hari konferensi itu ada. And this morning also the Lord showed something about what God is going to do in the church. Dan pagi ini juga Tuhan tunjukkan kepada saya apa yang Tuhan mau lakukan dalam gereja. And now the Lord has, I want to share with you what the Lord said about Dr. Leonardo. Dan sekarang saya ingin tunjukkan kepada saudara apa yang Tuhan katakan tentang Pastor Leonardo, Dr. Leonardo tempat ini. The Lord said He has placed a new mantle of apostolic anointing for the city. Tuhan katakan bahwa Tuhan memberikan jubah apostolik yang baru bagi kota. Is to bring together churches to pray for repentance and for revival. Untuk membawa gereja berkumpul sama-sama untuk berdoa agar pertobatan dan kebangunan rohani terjadi. And the Lord said, I've raised him up to equip the church and my saints for these end times. Tuhan katakan bahwa aku telah membangkitkan dia untuk memberdayakan, memperlengkapi gerejaku dan orang-orang kudusku bagi hari-hari terakhir, akhir zaman. To distribute my wealth to my people. Untuk mendistribusikan kekayaanku bagi umatku. To administer my grace to the nation. Untuk membawa anugerahku kepada bangsa-bangsa. He said, once again I will anoint him to bring my word to the islands. Tuhan katakan sekali lagi akan mengurapi dia untuk membawa firmanku ke pulau-pulau. And the Lord finished with the words, you will not fear sorcery, for no weapon which form against you shall prosper. Dan Tuhan katakan, Tuhan akhiri dengan kata-kata ini, engkau tidak akan perlu takut kepada kuasa kegelapan, sebab tidak ada satupun senjata yang ditempa musuh yang dapat berhasil menyerang Amen. kamu. Amen. Give the Lord a wonderful clap Berikan offering. tepuk tangan paling dahsyat bagi Yesus. I want to encourage all of us. Saya ingin menyemangati setiap kita, Bapak Ibu. Follow a man who walks with God. Ikutilah seseorang yang berjalan dengan Tuhan. Hallelujah. Haleluya. You need to know that your shepherd has God's hand on his life. Saudara harus mengerti bahwa gembala saudara memiliki tangan Tuhan atas And hidupnya. those kind of shepherds you can safely follow. Dan gembala yang kayak gitu, itu bisa aman untuk kita ikuti. When there are no directions coming in a church, then you know the shepherd is no longer following. Ketika nggak ada arahan dalam gereja, maka kita tahu bahwa gembalanya nggak lagi ngikutin nih. Every prophecy of expansion when God gives in a church
it requires us to work harder. Setiap nubuatan akan perluasan ketika tiba dalam sebuah gereja, maka itu juga membutuhkan setiap kita, mensyaratkan setiap kita untuk kerja lebih keras. Because we are thinking about us, but God is thinking about the souls out there who still do not know Jesus. Karena seringkali kita berpikir tentang kita, tapi Tuhan berpikir tentang jiwa-jiwa di luar sana yang belum kenal Yesus. Amen. Amin. We are talking about the second coming, but there are many who doesn't even know the first coming of Jesus. Kita seringkali bicara tentang kedatangan yang kedua, tapi masih terlalu banyak yang belum tahu soal kedatangan yang pertama. Therefore, this responsibility to speak of the salvation of God will rest upon us. Oleh sebab itu tanggung jawab untuk memperkatakan firman Tuhan itu harusnya ada dalam hidup setiap kita. One time when I was worshiping in our church in Singapore, Suatu kali ketika kami sedang menyembah di gereja kami di Singapura, the power and the glory of God filled the worship time. kuasa dan kemuliaan Tuhan memenuhi waktu-waktu penyembahan itu. And suddenly I saw the heavens were open. Dan tiba-tiba sorga terbuka. And 3 angels came down with a basket. Dan tiba-tiba 3 malaikat turun dengan membawa keranjang. Our church were divided into 3 sections like this, how we sit. Dan kami duduknya di gereja kami itu dibagi dalam 3 area seperti ini. And saudara. each of them came and stood at the different session. Dan masing-masing malaikat itu berdiri di masing-masing barisan. And they went, while the people are still worshiping, they are walking around each row and they are picking up fruits. Picking up. Yeah, they are picking fruits from Okay. the people. Like Jadi ketika sedang kami menyembah, maka si malaikat-malaikat ini berjalan di masing-masing baris, saudara. Lalu mereka mengambil buah dari jemaat. Remember, the Bible says we must bear fruit for Jesus Christ. Ingat, Alkitab katakan bahwa kita harus menghasilkan buah bagi Yesus Kristus. And so they are picking up the fruit, and 2 of the rows were full in the basket. Saudara, lalu mereka mulai ngambilin buah dari jemaat, dan dari 3 baris itu 2 baris penuh keranjangnya. And one of the angels' face was so sad because there were no fruit to take. Dan salah satu wajah malaikat itu tiba-tiba sedih karena nggak ada buah yang bisa dia ambil. And the Lord said, before heaven on the day of judgment, they will give an account. Dan Tuhan katakan bahwa di hadapan sorga di hari penghakiman nanti mereka akan memberikan pertanggungjawabannya. Of the goodness that God has given to them, yet there were no fruits before. Dari segala kebaikan yang Tuhan sudah berikan kepada mereka, tapi kok nggak ada buahnya. So from then on, I began to preach and organize many meetings in the church that each one of us must bear fruit for the kingdom. Dan sejak saat itu saya mulai mengorganisir pertemuan ibadah-ibadah bagi gereja-gereja bahwa setiap kita harus menghasilkan buah bagi kerajaan. And I'm compelled in the spirit to share the same in this church. Dan saya merasa didorong di dalam roh untuk membagikan hal yang sama buat saudara di gereja Each ini. one of us must be a fruit-bearing child of God. Setiap kita harus jadi anak-anak Tuhan yang menghasilkan buah. Amen. Amen. Find something to do for Christ. Temukan sesuatu yang saudara bisa lakukan untuk Kristus. Not just come and go. Bukan cuma datang lalu pulang. This is the house of my God. Ini adalah rumah Tuhan kita. This is where the Lord is touching people's Di lives. tempat inilah Tuhan menjamah kehidupan banyak orang. Amen. Amen. I will not be empty-handed when I'm standing before the King. Saudara, saya nggak mau datang berdiri di hadapan raja dengan tangan yang kosong. Therefore today, if you're not doing anything much, it's a day of surrender. Oleh sebab itu hari ini kalau misalnya saudara belum banyak melakukan sesuatu bagi Tuhan, hari ini adalah hari penyerahan diri saudara. Look at what the Bible says. Lihat apa yang Alkitab katakan. Me and my house, we shall serve the Lord. Sebab bagiku dan seisi rumahku, kami akan menyembah Tuhan, melayani Tuhan. Today many husbands are afraid to make that statement. Hari ini banyak kepala-kepala keluarga atau suami takut bikin statement kayak gitu. Why? Because he didn't ask his wife yet. Kenapa? Karena dia belum nanya sama istrinya. He didn't ask his children yet. Dia belum nanya sama anak-anaknya. Is it okay for us to say that statement? Boleh nggak kita nyatakan pernyataan statement itu di hadapan The husband Tuhan? must learn to be the head of the home. Saudara, seorang suami harus belajar menjadi imam, kepala keluarga. He becomes a leader in the spirit. Dia menjadi kepala di dalam roh. When he dedicates his family, the power and the presence of God surround that family. Ketika dia mendedikasikan keluarganya, maka kuasa hadirat Tuhan memenuhi keluarga itu. Haleluya. Haleluya. We have to understand the principle of the kingdom. Kita harus ngerti prinsipnya kerajaan, Bapak Ibu. I give you another example. Saya kasih contoh yang lain. Let's say the husband is praying for a miracle. Anggaplah sang suami berdoa untuk mengalami mujizat. What if God suddenly asks you, Bagaimana tiba-tiba kalau Tuhan tanya sama saudara? let me ask your wife whether I should kill you or not? Boleh nggak aku tanya sama istrimu, aku mesti bunuh kamu atau enggak? Your wife will say, not today, another day.
Istri saudaramu kayaknya jawab, jangan hari ini deh, hari lain Tuhan. You see, we always want common senses. Saudara, sering kali yang kita andalkan akal pikiran kita manusia saja. But God is looking for a fresh dedication from your heart. Tetapi yang Tuhan cari itu adalah dedikasi yang baru dari hati kita. Amen. Amen. The moment you say the words of covenant, you guide your family to fulfill that covenant. Pada saat saudara mulai memperkatakan perkataan yang bersifat perjanjian, maka seluruh keluarga saudara itu akan mulai menggenapi setiap perjanjian itu. Haleluya. And our children will remember a faithful God. Dan anak-anak kita yang mereka ingat adalah bahwa ada Tuhan atas perjanjian yang They will setia. remember that God Mereka akan ingat Tuhan itu. who has been faithful to my father, Dia setia sama papaku. faithful to my mother, Dia setia sama and mamaku. he will be faithful to me. Dia juga setia kepadaku. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. We will produce a generation of faithful people. Saudara akan menghasilkan generasi anak-anak yang setia. I encourage you in Jesus' Nah, sebab name. itu saya semangati Bapak Ibu dalam nama Find Yesus. something to do, Carilah sesuatu yang bisa saudara lakukan. because the Lord is stretching the tents of this church. Karena Tuhan sedang memperluas, meregangkan kemah daripada gereja Just ini. a few weeks ago, the Lord spoke to me from Isaiah chapter 52. Beberapa minggu lalu Tuhan bicara dari Yesaya 52. I wanted to bring you to Isaiah 52 verse 1 and 2. Yesaya 52 ayat 1 dan 2. Very interestingly, in the last 1 month, the Lord kept on saying these words to me. Say to my church, awake, awake. Saudara, sangat menarik bahwa dalam 1 bulan terakhir ini Tuhan terus berkata kepada saya, katakan kepada gerejaku, terjagalah, terjagalah, bangunlah, bangunlah. Every scripture that I'm seeing has that word, awake, awake. Setiap ayat yang saya lihat seperti ada kata-kata ini terus, terjagalah, bangunlah. My question is, are we sleeping? Pertanyaan saya adalah, apakah kita lagi tidur? Are you sleeping in your faith? Apakah saudara imanmu lagi tidur? Are you sleeping in your walk with God? Apakah perjalananmu dengan Tuhan lagi tidur? And so God is waking us up Jadi Tuhan lagi membangunkan, membangkitkan to kita. what He has spoken to you. Untuk apa yang Dia telah firmankan kepadamu. The Bible says in another version, awake, awake, and the word of the Lord came to me. Zechariah will be saying. Alkitab katakan dalam bagian yang lain, kitab Zakaria katakan, bangunlah, bangunlah, terjagalah, terjagalah, dan firman Tuhan datang kepadaku. I love that the word of the Lord came again to me. Saya suka kata-kata itu, bahwa firman Tuhan datang kembali kepadaku. Even if you forget, God will speak to you again. Walaupun saudara sudah lupa, tapi Tuhan akan terus berbicara sekali lagi kepada saudara. Hallelujah. Haleluya. He's a living God. Dia Allah yang hidup. He's not an idol. Dia bukan patung. He's not a stone. Dia bukan batu. He's a living God. Dia Tuhan yang hidup. Some of us, we know what it is to worship a stone. Beberapa dari kita mungkin tahu pengalaman nyembah batu. I've done that too. Saya pernah. But He's a living God. Tapi Tuhan yang kita sembah sekarang, He Tuhan yang hidup. knows what you said. Dia tahu apa yang kau katakan His kepadanya. eyes can see. Matanya dapat melihat. His ears can hear. Telinganya dapat mendengar His engkau. hands can touch. Tangannya dapat menjamah The Lord hidupmu. always comes and stands. Tuhan selalu datang dan berdiri bersamamu. That's the living God we are worshiping. Itu Tuhan yang kita sembah, saudara. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. We got to remind ourselves. Kita harus terus ingatkan diri kita. There are many people who think that God will not remember. Bahwa banyak orang berpikir bahwa Tuhan gak akan ingat. Do you know why? Tahukah saudara? Because they have an idol in their mind. Karena dalam pikiran mereka masih punya berhala itu. A stone will not remember. Kenapa? Karena batu gak bisa ingat. But the living God we are worshiping remembers everything. Tapi Tuhan yang hidup yang kita sembah itu, Dia selalu ingat akan segala perkara. Hallelujah. Haleluya. We have to take that thinking that He is an idol and come that He is a living God. Saudara, mari singkirkan anggapan bahwa Tuhan yang kita sembah itu seperti berhala. Enggak, kita harus masuk ke dalam suatu pemahaman bahwa Dia adalah Tuhan yang hidup. So today God is telling His church, awake, awake. Oleh sebab itu Tuhan sedang berkata kepada gerejanya, bangunlah, terjagalah. He's telling us, when you are awake, I will bless you. Dia sedang mengatakan kepada kita bahwa ketika engkau terjaga, terbangun, maka aku akan memberkati engkau. And look at what He's saying. I want you to put on your strength. Dan dikatakan bahwa kenakanlah kekuatanmu. December 27, when I started my fasting. 27 Desember ketika saya mulai puasa. At 3 in the morning I was praying. Jam 3 pagi saya berdoa. I was asking some things to the Lord. Saya nanya sesuatu kepada Tuhan. And then I said, God,
I want to know how to enter into your presence. Saya bilang sama Tuhan, Tuhan aku mau tahu gimana caranya masuk dalam hadirat-Mu. In prayer there are always deeper things to go in. Karena di dalam doa selalu ada perkara-perkara yang lebih dalam di mana kita bisa masuki. But I want to know how to come inside your presence. Dan Tuhan, aku mau tahu gimana caranya aku bisa masuk dalam hadirat-Mu. And the Lord said, come, I'm going to teach you something. Lalu Tuhan katakan, mari datanglah, aku mau ajarkan kepadamu sesuatu. And I'm walking inside with my old clothes. Saya masuk ke dalam tempat itu dengan pakaian saya sendiri. The clothes of sin. Saudara, pakaian yang penuh dosa. Disobedience. Oh, ketidaktaatan. Pass me your shawl, please. Sorry, be cold for a while. This is my beautiful, precious wife. Ini adalah istri saya yang cantik dan mulia. Berikan tepuk tangan sama-sama, saudara. Thank you. Okay. So now, the Lord is saying, He said, take off your dirty clothes and put on my strength. Tuhan bilang begini, tanggalkan pakaianmu yang kotor dan kenakanlah kekuatanku. When I went in, the Lord just clothed me. Ketika saya masuk, Tuhan seperti mengenakan sesuatu kepada saya. I was very surprised. Saya sangat kaget. How can it be so easy? Kok gampang sekali? Because the church teaches me tradition. Karena gereja ngajarin kita pakai tradisi. Must repent, must cry, must say this, must say that. Bertobat dulu, nangis dulu, katakan ini dulu, katakan itu dulu. No, all that are important. Saudara, semua itu penting. But sometimes God's mercy, when you are crying, He quickly comes and carries you. Kadang-kadang kemurahan Tuhan itu bekerja saat saudara menangis, dengan cepat dia akan gendong The saudara. love of Jesus is different from the love of man. Kasih Yesus jauh berbeda dari kasihnya manusia. Sometimes He says, okay, enough, I know your heart, come inside. Kadang-kadang, oke lah nak, gak apa-apa, ayo aku tahu hatimu, ayo masuk. He put on this cloth on me. Dia mengenakan pakaian ini kepada saya. It took me 2 weeks to understand His love. Butuh waktu 2 minggu bagi saya untuk mengerti kasihnya. And today the Lord is saying that to you. Dan hari ini Tuhan katakan hal yang sama buat saudara. I am willing to put on my robes on you. Aku bersedia mengenakan jubahku atasmu. Give me back this, my wife. Of course. You don't shock and anything. No. Wait. More examples to come. Lebih banyak lagi contoh yang akan datang. I want you to understand what God is saying. Saya mau saudara mengerti apa yang Tuhan katakan. When God puts on your strength, Ketika Tuhan mengenakan kekuatannya padamu, inside that strength, healings are involved. di dalam kekuatannya Tuhan ada kesembuhan, Deliverances are involved. ada kelepasan, Miracles are involved. ada mujizat. Your future destiny is inside that. Tujuan masa depanmu ada di dalam kekuatannya Tuhan. Many times you're asking God for direction. Seringkali saudara tanya arahan sama Tuhan. But when you're weak, you can't be directed. Weak. Ketika engkau lemah, engkau gak akan bisa diarahkan. When you're spiritually struggling, you can't be directed. Ketika secara dalam roh engkau terus-menerus bergumul, engkau gak akan bisa terima arahan. That is why many people's prophecy doesn't have directions. Itu sebabnya banyak orang menerima nubuatan tapi gak punya arahan. It only has encouragement many times. Seringkali cuma kata-kata penyemangat. Because their spirit man is so weak. Kenapa? Karena manusia roh mereka begitu lemah. But when you are stronger in the Lord, Tapi ketika engkau sungguh kuat dalam Tuhan, the voice of God will direct you. suara Tuhan akan mengarahkan saudara. Hallelujah. Haleluya. So God wants to direct you. Jadi Tuhan mau mengarahkan Bapak Ibu This saudara. church, Glory of Zion, is entering into a new season with God. Gereja Kemuliaan Sion ini sedang memasuki sebuah musim yang baru di dalam It is a Tuhan. season of direction. Musim arahannya Tuhan. Hallelujah. Haleluya. So God is directing all of us. Put on your strength. Jadi Tuhan sedang mengarahkan setiap kita, kenakanlah kekuatanmu. Hallelujah. Haleluya. Now ask yourself this question. Tanyakan pertanyaan ini. How long does it take to put on? Seberapa lama saya perlu waktu untuk mengenakan itu? See, when I saw that vision for 2 weeks, I kept on thinking of why was it so simple? Ketika saya mengalami pengalaman itu selama 2 minggu saya renungkan, kenapa kok sederhana banget How ya? long does it take to put on a new robe? Butuh waktu berapa lama untuk mengenakan jubah yang baru itu? How long does it take to put off the old robe? Butuh waktu berapa lama untuk menanggalkan jubah yang lama? Some of us, we don't want to let go our old robe.
Beberapa dari kita nggak mau tanggalkan jubah yang lama. Do you know how many years I have this? Tahu saudara berapa tahun saya punya ini? You know who gave me this one? Oh, siapa yang kasih jubah ini kepada saya? You know how long I've been keeping with me? Tahu nggak ini saya sudah simpan berapa lama di saya? You know how many years we have been doing the same thing to God? Oh, berapa tahun kita lakukan hal yang sama berulang-ulang di hadapan Tuhan. So we keep holding on to the old thing. Kita terus-menerus menahan-nahan But perkara-perkara God lama. wants to give you a new strength. Padahal Tuhan mau berikan kekuatan yang baru buat Bapak Ibu. Hallelujah. Haleluya. I want to ask yourself a question. How long does it take for you to drop it? Saya mau bertanya ini kepada Bapak Ibu Saudara, tanya kepada dirimu berapa lama, butuh waktu berapa lama untuk kau menanggalkan jubah How lama long ini? does it take for me to just put on the strength? Butuh waktu berapa lama bagi saya untuk mengenakan jubah kekuatan Tuhan You know itu? what happened in the spirit when I was brought in? Tahu kau saudara apa yang terjadi dalam roh ketika saya dibawa masuk ke dalamnya? There was an angel that was holding my coat. Ada seorang malaikat yang memegang mantel saya. All that they said is put it on. Yang dia katakan hanya pakai ini, kenakan ini. And they lifted it up on my shoulder. Dan akhirnya mereka kenakan di atas bahu saya. I couldn't believe this. Saya nggak bisa mempercaya hal ini. That means that mantle is already prepared for me. Artinya jubah itu sudah disiapkan buat saya. My name is already written on it. Nama saya sudah ada di atas jubah itu. All the Lord wants me to do is to put it on. Dan yang Tuhan mau saya lakukan, kenakan itu. Hallelujah. Haleluya. Would you tell today to yourself, today I'm going to put it on. Maukah saudara katakan kepada dirimu hari ini saya mau mengenakannya. Hallelujah. Haleluya. Don't say to God, I'm not worthy. Jangan bilang sama Tuhan, Tuhan aku tidak I'm layak. not worthy, Aku I'm tidak not good pantas, aku tidak baik, tidak You cukup see, when baik. you say that to a God who died for you, Ketika kau katakan itu di hadapan Tuhan yang sudah rela mati bagimu, that is pride. maka itu adalah kesombongan dirimu. Because pride rejects God's goodness. Karena kesombongan itu bicara tentang kau menolak kebaikan But when Tuhan. I'm willing to receive it, Tapi ketika saya rela bersedia I'm menerimanya, humbling myself before the mercy saya of God. sedang merendahkan diri saya di hadapan Allah yang berkemurahan In itu. my heart, I'm not worthy. Mungkin dalam hati saya nggak But I'm pantas. taking what you are giving. Tapi Tuhan, aku mau ambil apa yang I kau want to berikan. tell you a truth. Saya mau beritahu kebenaran ini. God's selection is never wrong. Pilihan Tuhan nggak pernah salah. And He has chosen you. Dan dia sudah pilih saudara. He has chosen you. Dia sudah pilih saudara. He has chosen Dia sudah pilih saudara. Hallelujah. Haleluya. And He can never go wrong. Dan pilihannya tidak pernah salah. So today there is a new strength that is waiting for you from heaven. Jadi hari ini ada kekuatan baru dari surga yang sedang menanti untuk saudara kenakan. You ask the same question to a man. How long does it take for you to put on your shirt? Saudara menanyakan pertanyaan yang sama berulang-ulang bahwa berapa lama, butuh waktu berapa lama untuk saya pakai kenakan jubah itu. They usually don't answer because they don't know what they are doing. They put on and they walk out. Biasanya mereka tidak jawab karena mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Mereka cuma kenakan dan mereka keluar. Don't ask the question to a woman. Jangan tanya pertanyaan itu saudara ke ibu-ibu ya. That one 1 hour minimum. Kamu butuh waktu berapa lama buat pakai baju? 1 jam minimal They saudara. speak to the mirror. Ibu-ibu biasanya ngomong sama kaca. Do I look beautiful? Cermin-cermin di dinding siapa yang paling cantik. They ask the clothes, which one can I wear to you? Ya, dia tanya pada setiap bajunya, ini baju hari Minggu ini yang mana ya? That is why God chose for them. Don't have to choose. Itu sebabnya butuh Tuhan yang milih buat mereka, saudara. Because ask you to choose, you choose from heaven. Which one? Huh? Kalau disuruh milih, mereka milih dari sorga. Kalau kelamaan lagi, saudara, dia milih sendiri. You see, it is very easy for you to put on what God has given to you. Saudara, sangatlah mudah kalau saudara mau mengenakan apa yang Tuhan sudah persiapkan buat You know, there saudara. are many students here. Banyak para pelajar di You sini. know what happens when you put on what God is giving to you? Tahukah engkau apa yang terjadi ketika engkau mengenakan apa yang Tuhan berikan kepadamu? God will give you wisdom and favor in your school. Tuhan akan berikan kepadamu perkenanan dan hikmat dalam sekolahmu. The right teachers will come and teach you. Guru yang tepat yang akan datang untuk mengajari engkau. Some of the teachers will become a lifelong friend to you. Beberapa dari gurumu akan menjadi sahabat seumur hidup bagimu. God will carve out your destiny because you have put on His mantle. Tuhan akan memperpendek jalurmu untuk sampai ke destiny karena Hallelujah. engkau sudah mengenakan Hallelujah. kekuatannya. Come on, give the Lord a wonderful Berikan clap. tepuk tangan yang meriah bagi Tuhan Yesus sama-sama Bapak Ibu Saudara terkasih. Not only that, Bukan cuma itu, the Bible now says Alkitab katakan, God has given to you beautiful garments. Tuhan sudah memberikan kepadamu jubah yang indah. I wanted to think about that.
Saya mau saudara merenungkan hal ini. First it says, put on strength. Yang pertama, Yesaya 50 ayat 1, kenakan kekuatanmu. Ladies and gentlemen, I want you to think about something. Bapak ibu saudara, saya mau engkau merenungkan sesuatu. Each one of us has a specific DNA in our body. Setiap kita punya DNA yang spesifik. The DNA has in itself strengths and also weaknesses. Di dalam DNA itu ada kekuatan dan juga ada kelemahan. So certain part of our DNA weaknesses brings about certain types of future problems. Saudara, jadi dalam DNA kita yang berisi kelemahan, itu di masa depan bisa mengakibatkan beberapa But persoalan. then you put on God's strength. Tetapi ketika engkau mengenakan kekuatannya Tuhan, You know what the Lord told me? tahukah Bapak Ibu apa yang Tuhan katakan? He will rewrite the DNA. Dia akan menulis ulang He will DNA saudara. rewrite the DNA. Dia akan menulis ulang DNA You are saudara. healed by the stripes of Jesus. Sebab oleh bilur-bilur Yesus kamu sudah sembuh. Generational curses are broken in Jesus' name. Kutuk keturunan sudah dihancurkan di dalam nama Yesus. Passed down hereditary diseases are broken in the name of Jesus. Penyakit yang menurun sudah dihancurkan di dalam nama Yesus. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. You will be the first generation of the righteous to pass down blessings in your family. Saudara akan menjadi generasi pertama orang-orang benar yang akan menurunkan berkat-berkat keturunan bagi keluargamu. Hallelujah. Haleluya. If you are the first generation Christian right now, you have to fight for it more than any other person. Apalagi kalau saudara memang orang Kristen generasi pertama dalam keluargamu. Saudara harus berjuang untuk itu, saudara, sungguh-sungguh lebih dari sebelumnya. Because you are rewriting that history. Kenapa? Karena saudara sedang menulis ulang sejarah keluargamu. Haleluya. The spirit of poverty will be broken. Roh kemiskinan akan dihancurkan. The spirit of debts will be broken. Roh hutang, roh kematian akan dihancurkan. You know, some people all the time they go to the shop where you can how do you say seva. What shop is that? Where you pawn shop when you can put your jewelry and get money back. Saudara, pawn shop itu pegadaian di sini, saudara ya. Say that. Oke. Saudara datang ke pegadaian untuk menggadaikan sesuatu. You know, going inside, putting your jewelry, taking money, putting money, taking back. It's a curse of poverty that God will break that in Jesus' name. Orang kalau suka ke tukang gadai, saudara gadaikan barang dan ambil uangnya, lalu saudara untuk berapa waktu bayar lagi, pakai uang ambil barang saudara lagi, itu adalah kutuk. Dan itu harus dihancurkan dari keturunan saudara. Haleluya. God will lift you up. Tuhan akan angkat saudara. God will lift you up. Tuhan akan angkat saudara. I want to encourage my brothers and sisters who are working. Saya mau menyemangati Bapak Ibu Saudara yang bekerja. Every time God gives you a word that He's going to bless you and promote you. Setiap kali Tuhan berikan perkataan firman-Nya bahwa Dia akan memberkati engkau, mempromosikan engkau. It means you must be faithful in your workplace. Artinya engkau harus setia pada tempat kerjamu. You got to work hard in your workplace. Engkau harus bekerja lebih keras di tempat kerjamu. God doesn't bless lazy bums. Karena Tuhan gak akan memberkati orang malas, saudara. He wants you to be faithful in His house. Dia mau engkau setia di dalam rumahnya. Hallelujah. Haleluya. So when you put on the strength and energy comes inside you to work hard. Jadi ketika kau mengenakan kekuatan Tuhan, maka ada sebuah tenaga yang masuk dalammu dan kau mau kerja keras. I remember one time, Saya ingat satu kali, I was getting prepared for the Israel conference. saya sedang bersiap untuk konferensi di Israel. I was fasting for 14 days. Saya berpuasa untuk 14 hari. All kinds of unimaginable problem took place in the church and in the family. Saudara, segala macam masalah tiba-tiba muncul dalam keluarga, dalam gereja. My elder boy ended up in the hospital. Saudara, anak saya yang paling sulung itu masuk rumah sakit. I'll come back and I'll pray and then I'll keep on doing this. Saya pulang, saya berdoa, terus lakukan itu. And one day I just broke down. Satu hari tiba-tiba saya kayaknya udah hancur. I said I couldn't take it anymore. Saya bilang sama Tuhan, nggak kuat lagi deh. I'm fasting and preparing for the meeting. Saya berpuasa, bersiap untuk ibadah. But in everywhere the enemy is attacking me, God. Tapi dari sisi mana-mana musuh seperti serang And saya. instead of defending me, you are just being quiet. Terus saya bilang sama Tuhan kau nggak bela saya, Tuhan malah diem. Then suddenly problems in the church. Tiba-tiba masalah dalam gereja. All kinds of problems in the traveling tickets and all that. Segala macam masalah dalam tiket penerbangan, segala macam, saudara. And one morning at 6 o'clock, Satu pagi jam 6. I was kneeling down by my bed and tears were running down. Saya sedang berlutut di
di tengah, di samping kasur saya dan tiba-tiba air mata mengalir. I said, God, what did I do wrong? Saya bilang, Tuhan apa yang salah Where are you when I need you the most? Di manakah engkau ketika aku memerlukan As I engkau? was praying, Saat saya berdoa, tears became my prayer. tiba-tiba air mata jadi doa saya. I could not use any more words. Saya tidak bisa lagi gunakan kata-kata. As the tears was coming down, Jesus came Saat and stood beside Saat me. air mata itu mengalir, tiba-tiba Yesus berdiri sebelah saya. In his hand, he had a pill. Pil. Yeah, like a Iya, medicine. ya. Di tangannya ada seperti pil, saudara. Obat. Pil obat. He said, this is a vitamin of heaven. Lalu Yesus bilang ini adalah vitamin sorga. I want you to take this. Ambil ini, makan ini. Listen carefully. Saudara dengar baik? Some of you may think, oh, these are all just too much. Beberapa dari saudara mungkin berpikir, wah ini kayak keterlaluan, kebanyakan. The love of God is always too much. Tetapi kasih Tuhan emang terlalu besar buat He kita. loves you more than you can think. Dia mencintai saudara lebih daripada apa yang kau Hallelujah. bayangkan. Haleluya. He took the pill, Pil itu like a mother, he fit it inside my mouth. seperti seorang ibu, dia suapin ke The mulut saya. moment he entered into my body, Pada saat pil itu masuk ke tubuh saya, I cannot explain where this strength came from. saya nggak tahu dari mana kekuatan ini berasal. From where this anointing of heaven entered into me. Dari mana kekuatan dari sorga ini tiba-tiba masuk ke dalam hidup I saya. stood up as a lion in the presence of God. Saya berdiri seperti seekor singa di hadirat Tuhan. Hallelujah. Haleluya. Today God is giving us the same invitation. Hari ini undangan yang sama diberikan buat Bapak Ibu Saudara. Put on your strength. Kenakan kekuatanmu. Put on your strength. Kenakan kekuatanmu. Put on your strength. Kenakan kekuatanmu. And it's a beautiful garment. Dan ini adalah ada jubah yang indah, jubah kehormatan bahasa Inggris. This Indonesia garment katakan. of the Lord has the fruit and the gifts of the Spirit together. Di dalam jubahnya Tuhan ini ada karunia dan buah roh bersama-sama. You may think, why is the Lord telling our church today, put on your strength? Saudara mungkin berpikir, kenapa kok Tuhan bicara kepada gereja ini hari ini untuk mengenakan kekuatan? Go with me to Psalms 125. Boleh buka sama-sama Mazmur 125. I'm supposed to share this in the morning. Saya seharusnya membagikan ini pagi hari. I want you to look at the scripture, verse 3. Mazmur 125 ayat 3. The scepter of wickedness shall not rest on the land allotted to the righteous. Mazmur 125 ayat 3 dikatakan, tongkat kerajaan orang fasik tidak akan tinggal tetap di atas tanah yang diberikan kepada orang-orang benar. No enemy can come near and park by your side on the land that God has allocated for this church. Saudara, tidak ada musuh yang bisa datang lalu parkir di sebelah saudara di Haleluya. tanah yang Tuhan tentukan untuk saudara. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. No enemy can come near and park itself. Nah, saudara, tidak ada musuh yang bisa dekat-dekat lalu kemudian asal parkir saja di sebelah saudara. And the scripture says the authority of wickedness, the scepter of wickedness. Dan dikatakan tadi Mazmur 125 dikatakan tongkat kerajaan orang fasik. I'm telling you by the Spirit now. Saya mau katakan kepada saudara dalam roh. Are you listening to what I'm saying? Apakah saudara mendengarkan apa yang saya katakan? God is lifting up the anointing of authority in this church. Tuhan sedang menaikkan tingkatan otoritas di gereja ini. Somebody say hallelujah. Katakan haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. You will no longer be afraid of small fly demons. Saudara nggak akan takut sama setan-setan kecil kayak lalat itu. Look Saudara. at what the scripture says. Lihat Alkitab katakan. Even when the authority of wickedness is there, Bahkan they will not tongkat come kerajaan near the orang land. fasik aja di situ. Mereka nggak akan Haleluya. mendekat ke tanah, saudara. No weapon which form against you shall prosper. Tidak akan ada senjata yang ditempa untuk menentangmu berhasil. So today God is telling each one of his son and daughter, Oleh sebab itu hari ini Tuhan sedang memberitahu kepada setiap putra dan putrinya, put on your strength. kenakanlah kekuatanmu. Without it, the enemy will touch you. Sebab tanpa mengenakan itu maka musuh bisa sentuh saudara. Amen. Amin. The enemy is not afraid of you and me. Musuh tidak takut sama saudara dan saya. He's afraid of what you're putting on. Dia takut kepada jubah yang kau kenakan. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Once I was praying, Ketika saya berdoa, in the spirit the Lord brought me to a different continent. dalam roh tiba-tiba Tuhan bawa saya ke benua yang lain. I saw the demonic powers controlling in that location. Saya melihat ada kuasa gelap yang mengontrol lokasi itu. But when I was standing there, the demons walked away.
Tapi ketika saya berdiri di situ, roh jahat itu tiba-tiba seperti menyingkir. The Lord taught me then Tuhan ajarkan kepada saya that demonic powers recognize your rank. bahwa kuasa roh jahat itu ngenalin pangkat saudara. Hey, listen carefully. Dengar baik. Even when you're going on a holiday, the Bahkan- demons will see and walk away from you. Bahkan ketika saudara lagi jalan liburan, saudara, iblis itu bisa ngenali dan menyingkir ketika saudara lewat. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Because your strength is always on you. Sebab kekuatanmu ada bersama denganmu. Every time and any time you are the child of God. Setiap kali dimanapun saudara engkau adalah anak-anak Allah. Hallelujah. Haleluya. So God is reminding us in this church. Jadi Tuhan mengingatkan kepada setiap kita di gereja ini. It is time to wake up. Ini waktunya kita untuk bangun, terjaga. Look at the people who are investing in the world. Lihat orang-orang yang berinvestasi di dunia. Every minute they are checking stock exchange. Saudara, setiap menit mereka lihat perputaran bursa. I mean, it is good, it's their job. Ya, baik, itu memang kerja mereka. But what about checking the investments of your spirit Tapi man? bagaimana dengan bursa rohani saudara? Is your investment dropping too low? Apakah bursa roh saudara lagi turun? It is time to pray more. Kalau lagi turun, doa lebih It is lagi. time to increase. Ayo tambahkan lebih lagi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. You have to decide today. Saudara harus tentukan hari ini. I remember there was a time when I had no money in the ministry. Saya ingat bahwa ada waktunya saya nggak punya uang dalam Money pelayanan. come, money goes. Uang datang, uang lenyap. Every day in my car, fill up the gas sign will always be there. Saudara, setiap hari di mobil saya lampu bahan bakar itu selalu nyala. Because we just put $10 and it goes down. $10 and it goes down. Karena isi $10 saudara ya, lalu kemudian $10 habis begitu Some of saja. us have been there before. Beberapa dari kita mungkin ngalami itu. You see, when God started to bless me, Tapi ketika Tuhan mulai berkati saya, my tank is always full. tangki bensin saya selalu penuh, saudara. Haleluya. Haleluya. I'm no longer in the weak side. I'm always on the stronger side. Saya tidak lagi ada di sisi yang lemah, tapi selalu ada di sisi yang kuat. Today, take up that challenge. Hari ini ambil tantangan itu. I want to feel what it is to be strong in the Lord. Tuhan, aku mau merasakan apa maksudnya kuat di dalam I Tuhan. am praying like a warrior. What does it feel? Aku mau berdoa seperti seorang pahlawan berdoa. Bagaimana rasanya? What does it mean when it says full of the Holy Spirit? Apa maksudnya dengan perkataan penuh oleh Roh Kudus? The angels of God are already in this place. Malaikat Tuhan sudah ada di tempat ini. Hallelujah. Haleluya. But God is saying something. Tapi Tuhan sedang mengatakan sesuatu. Isaiah 52. Yesaya 52 Look at verse 1. ayat pertama. For there shall no more come into you the uncircumcised and the unclean. Yesaya 52 ayat 2, sebab tidak akan lagi datang kepadamu orang-orang yang tidak bersunat dan orang-orang najis. God is laying a claim on each one of us. Tuhan sedang memberikan klaim kepada setiap kita. I'm going to put on strength unto you. Ketika aku akan memberikan kepadamu kekuatanku, I'm going to put on my new garments unto you. aku akan mengenakan jubah kehormatan, jubah yang baru kepadamu. But you must be clean. Tapi kau harus bersih, suci. I remember once I was fasting for 21 days. Saya ingat ketika saya berpuasa 21 hari. I was praying for many things. Saya berdoa buat banyak hal. Then as I walked towards the shower, Tiba-tiba saya berjalan ke arah kamar mandi. the Lord Jesus was there. Tuhan Yesus ada di situ. I'm no longer in my room. Saya nggak lagi ada di dalam ruangan saya. He brought me up to His presence. Dia membawa saya ke dalam hadiratnya. There the Lord says, I have brought a new mantle for you. Dan di sana dia katakan, aku sedang membawa jubah yang baru ini bagimu. And I said, oh, but where? Saya bilang, Tuhan di mana? He took off his Dan and kemudian said, this is the one. dia buka jubah yang dia kenakan dan dia katakan, inilah jubahnya. For 15 minutes I was crying. I said, no, I'm not worthy to wear what you are wearing. 15 menit saya menangis, saya bilang, Tuhan, aku tidak pantas pakai apa yang kau baru saja kenakan. Do you understand what I'm saying? Apakah Bapak Ibu sudah mengerti yang saya katakan? We always say we are not worthy. Kita selalu bilang begini, kita tidak pantas. But I've always seen Jesus giving what He has. Tapi saya selalu melihat bahwa Yesus itu memberikan apa yang dia punya. We cannot understand this love of our Savior.
Kita nggak pernah bisa mengerti betapa besar cinta Juru Selamat He kita. doesn't give you the spare, He gives what He has. Saudara, dia nggak kasih saudara sisa-sisa, dia kasih apa yang dia He punya. gives His peace to you, Dia kasih damainya bagimu. His fire to you, Dia apinya bagimu. His blessing to you, Berkatnya bagimu. His gifts to you. Karunianya bagimu. Everything in heaven belongs to Him. Segala sesuatu di sorga kepunyaannya. Everything is stored up just for you. Segala sesuatu itu dipersiapkan untuk saudara. And as I was praying for 50, I said, I'm not going to take what you have. Saat saya berdoa itu saya bilang, Tuhan, aku tidak pantas memakai apa yang He baru said, saja I'm kau willing to kenakan. take anything else you want to give me. Saya bilang begini, aku siap pakai apapun yang lain yang kau berikan. So I was battling with Him this way. Dan saat saya bergumul dalam hati saya, He did not even allow me to continue. He took and put it on me. And boom, it went into my spirit. saudara, dia bahkan nggak membiarkan saya melanjutkan perkataan saya, tiba-tiba dia pakaikan begitu saya kepada saya dan langsung masuk ke dalam roh saya. And every time God gives you a new strength, there is a new authority when you are praying. Setiap kali ada kekuatan yang baru dari Tuhan diberikan, maka ada otoritas yang baru ketika kau berdoa. Hallelujah. Haleluya. Your prayers will go up to heaven. Doamu akan naik ke sorga. When you lay hands on people, they will be blessed. Ketika kau tumpang tangan atas orang, maka orang itu diberkati. You will not doubt in your mind. Engkau tidak akan meragukan dalam pikiranmu. People with evil intention, when they come near you, they'll just walk behind. Orang-orang dengan rancangan yang jahat, ketika mereka mendekati engkau, tiba-tiba mereka harus mundur. Because they know the Spirit of God is surrounding you. Karena mereka tahu bahwa roh Tuhan mengelilingi engkau. The Lord Jesus showing me now. Tuhan Yesus tunjukkan pada saya sekarang. Some of you are so still afraid of the power of sorcerers in your family. Kadang-kadang kita begitu takut kepada kuasa gelap bagi keluarga kita. The Lord Jesus want to set you free now. Tuhan Yesus mau membebaskan saudara In the mighty sekarang. name of Jesus. Di dalam nama Yesus. I break the power of the enemy. Hancurkan kuasa si musuh. Some talisman is given. It is hidden inside the house. Ada jimat yang tersembunyi di dalam rumah. That shadow keeps on coming inside the house. Bayangan gelap itu terus masuk ke dalam rumah. Go home and do a spring cleaning. Pulang dan bersihkan, tahirkan rumahmu. Someone came and placed that inside the cupboard. Ada seorang yang taruh jimat itu di dalam lemari. It is covered with a white cloth. Dan kemudian dibungkus kain warna It putih. is covered and placed right behind in the cupboard. Dan ditaruh di bagian belakang lemari. In the mighty name of Di Jesus. dalam nama Yesus. I cause that power nothing. Aku katakan engkau tidak berkuasa lagi. Leave that house in the name of Jesus. Tinggalkan rumah itu dalam nama Yesus. Listen carefully. Dengar baik. 2024. 2024. A new anointing of household salvations is coming inside this church. Pengurapan keselamatan rumah tangga tercurah atasmu. Households will be saved. Ada rumah tangga yang diselamatkan. It will be a miracle only God can do. Dan ini adalah mujizat yang Tuhan saja yang bisa In the lakukan. mighty name of Di Jesus. dalam nama Yesus. The mighty name of Jesus. Dalam nama Yesus. Many grandfathers are going to accept Christ. Banyak para kakek yang akan menerima Kristus. Hallelujah. Haleluya. You're going to see the power of God at work. Engkau akan melihat kuasa Tuhan bekerja. You'll see all the grandmas are going to accept Christ. Para nenek akan menerima Kristus. They will give up their tradition. Mereka akan meninggalkan tradisi They mereka. will see visions of God. Mereka akan Trinity. melihat penglihatan dari Tuhan terus bekerja. Come on, be in prayer for a few moments. Saudara, mari mulai berdoa. Be in prayer, Mari nyalakan api doa saudara sebentar. I see angels coming out. Dan malaikat Tuhan yang Tuhan sedang They curahkan. are bringing encounters to families. Dia membawa perjumpaan-perjumpaan terjadi di keluarga-keluarga. And they are bringing encounters and preaching about Jesus. Mereka membawa orang-orang alami perjumpaan dan mereka menyaksikan tentang Yesus. There is a baby who's in the hospital now. Ada bayi di rumah sakit sekarang. Right now the angels of God are bringing healing. Sekarang malaikat Tuhan sedang membawa In the kesembuhan. name of Jesus. Di dalam nama Yesus. Father, we speak healing into that baby. Bapak, kami katakan kesembuhan atas bayi itu. Out of death in the name of Jesus. Dan tidak ada mau terjadi dalam nama The Yesus. power of God is going to be displayed in children's life in this church. Kuasa Tuhan akan dinyatakan atas kehidupan anak-anak di gereja ini. Sunday school will be a place of healing. Sekolah minggu akan menjadi tempat kesembuhan. It will be a place where the power of the Holy Spirit will come upon the children. Menjadi tempat di mana kuasa Roh Kudus akan tercurah atas kehidupan anak-anak. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Sapotene heteri Uria ete. mashandara la- Rakatiasnache. Rabahandara la- Children are being taught how to heal the sick. Anak-anak akan diajarkan bagaimana menyembuhkan orang There sakit. is a new wave of God's power that is going to enter into this church
glory of Zion. Akan ada satu gelombang kuasa Tuhan yang baru yang akan mengalir di gereja kemuliaan Sion. Come on, somebody praise the Lord. Mulai berikan sorak-sorai bagi Somebody Tuhan, praise the saudara. Lord. Berikan pujian bagi Tuhan. Katiendoro meteri biyo. Urabatakaria rarabashanda. You will not be embarrassed of the church. Engkau tidak dipermalukan. I see a few buses are being given to the church. Saya melihat ada beberapa bus yang diberikan kepada gereja. It is bringing children for the work of God. Dan bus ini akan nampung anak-anak masuk untuk pekerjaan Tuhan. Hallelujah. Haleluya. God is going to sweep with His power into the areas of this town. Tuhan akan menyapu dengan kuasanya seluruh area kota ini. The children's ministry is going to become so effective. Dan pelayanan anak-anak akan menjadi sangat efektif. That parents will be touched by the power that the children are experiencing. Dan orang tua akan dijamah dengan kuasa yang dialami oleh anak-anak mereka. Oh, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Glory to Jesus. Our children will receive favor in school. Anak-anak kita akan mengalami perkenanan di sekolah mereka. In the name of Jesus. Dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Di dalam nama Yesus. Father, katyosni she pracha kamonderi biridiete. Let the Lord minister to you now. Biar Tuhan yang melayani kau sekarang. I just don't want to be in a church. Saya nggak mau cuma sekedar duduk di gereja. Some of you are still having a church attending mentality. Beberapa dari saudara itu cuma memiliki mentalitas cuma datang You need aja to ke become gereja. a family member in the house. Saudara harusnya menjadi anggota keluarga dari So sebuah Father, rumah. convert their hearts and their mind. Oleh sebab itu Bapa, Engkau yang mengubahkan hati dan In the pikiran mighty name umatmu. of Jesus. Di dalam nama Yesus. Come out and be separated. Biar engkau keluar dan dipisahkan. Come and be clean. Datang dan ditahirkan. We praise you. Kasih Tuhan. The Lord is going to do another thing now among many sisters. Saudara, banyak ibu-ibu di tempat ini. Can you stand up all together with me, please? Boleh bangkit berdiri sama-sama. Many of you are carrying unnecessary burden in your heart. Iya, all of them. Banyak dari the sisters, right? Yeah. Banyak dari ibu-ibu saudara, engkau membawa beban yang gak penting dalam hidup. Burden Boleh bangkit about- berdiri sama-sama Bapak Ibu Saudara. Burden about your husbands, burden about your children. Saudara, engkau beban akan suamimu atau akan anak-anakmu. There are few women here you have been, and I'm saying with a lot of respect, please. Saudara, dengan segala hormat saya menyatakan hal ini. There are few women here who have been molested by family members before. Banyak daripada ibu-ibu di tempat ini, beberapa dari ibu-ibu di tempat ini engkau pernah dilecehkan oleh anggota keluarga And you yang are lain. carrying that shame. Dan oleh karena itu engkau membawa aib, rasa malu itu. I see the presence of Jesus is clearing your heart and removing that pain. Dan saya lihat bahwa kuasa roh Yesus yang membasuh hatimu dan menyingkirkan semua He ini. wants you to be set free. Dia mau engkau dibebaskan. Would you allow Jesus to do that now? Maukah engkau mengizinkan Yesus lakukan Tell itu? the Lord, remove this burden out of my heart. Engkau orang yang sudah katakan, Tuhan, biar engkau menyingkirkan beban Remove dari this hatiku. burden out of my heart. Singkirkan beban itu dari hatiku. ya Tuhan. I don't want to have burden. I want to have joy and thanksgiving. Yang aku inginkan bukan beban tetapi sukacita dan ucapan In syukur. the name, there is a young lady here. Ada seorang anak muda wanita. There is a habitual problem that has kept you in bondage and your leg is tied up with a chain. Saudara, ada masalah yang berulang di mana saudara kecanduan akan sesuatu ini menjadi kebiasaan saudara dan kemudian kaki saudara And you are seperti diikat struggling dengan with that belenggu. problem. Dan saudara bergumul dengan kebiasaan And you ini. think that you cannot be free at all. Dan engkau pikir engkau tidak bisa bebas dari kebiasaan ini. Today I see the freedom of Jesus is coming to you. Hari ini saya melihat ada kemerdekaan Yesus tercurah atasmu. God is breaking those habitual problems in your life. Tuhan sedang menghancurkan ikatan dari kebiasaan itu dalam In the hidupmu. name of Jesus. Di dalam nama The Yesus. power of the Holy Spirit is here. Kuasa Roh Kudus ada di sini. Hallelujah. Haleluya. Shamatlo shalete. Kuriama shantara la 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 bakhandara. He rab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 . My Father, I praise you.
Bapa, aku memuji-Mu. We give you all the glory. Berikan pujian bagimu. We give you all the glory. Berikan pujian We give you bagimu. all the Berikan glory. pujian bagimu. Leterie baraha broto. Ora baralala bahanda, Seterie bayaralala ende. bahanda. No curse can be upon your body. Tidak ada kutuk yang bisa menimpa So every curse be hidupmu. broken in Setiap Jesus' kutuk name. dihancurkan di dalam nama Every Yesus. curse of sickness be broken in Setiap Jesus' name. kutuk sakit penyakit dihancurkan dalam nama Yesus. Hallelujah. Haleluya. Kobo setene mendo. Roboto koryara la bahanda la bahanda. Father, we worship you. Bapa, kami menyembahmu. Worship you. There is Menyembahmu. someone who's planning to buy a house. Ada seorang yang merencanakan untuk beli rumah. Every time you hold the paper to sign, you hold the deed to sign the paper, it doesn't fall into place. Setiap kali dokumen itu saudara sudah siap untuk tanda tangani, tiba-tiba segala sesuatunya nggak berjalan sebagaimana It has mestinya. become such a pain to buy that property. Rasanya kok pusing sekali untuk beli properti itu. The angels are coming to help you out. Malaikat datang untuk menolong The saudara. Lord is going to help you. Tuhan akan menolong saudara. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Father, we praise you. Bapa, kami memuji-Mu. Amen. Be seated for a few moments. Silakan duduk untuk sebentar Look lagi. at what the Bible says. Lihat apa yang Alkitab katakan. In Isaiah 52 verse 2. Yesaya 52 ayat 2. Shake yourself from the dust. Kebaskanlah debu daripadamu. Do you see how fast it is to shake the enemy off? Saudara lihat betapa cepatnya bagi kita untuk mengebaskan debu. Certain actions that we do has meanings in the spirit. Ada beberapa tindakan yang kita lakukan itu memiliki makna dalam roh. David said, you teach my fingers for war. Alkitab bilang begini, engkau melatih jari-jari tanganku untuk berperang. Every movement when you pray in the spirit, there are meanings in the realm. Setiap gerakan yang kau buat dalam roh itu selalu ada maknanya. You'll find in the Bible, God says, I will teach your hand how to wield the sword of God. Alkitab katakan bahwa aku akan mengajari tanganmu untuk mengayunkan pedang Tuhan. Because we all do have a weapon, Sebab setiap kita punya senjata. but we don't know how to use it. Tapi kita nggak tahu gimana cara memakainya. And so today when you put on your strength, Jadi- a new wisdom will come on you. Jadi hari ini ketika kau mengenakan kekuatanmu, maka akan ada hikmat yang baru yang turun atasmu. Hallelujah. Haleluya. You just say, Lord, I'm willing to shake the dust off my feet. Saudara, seperti yang Yesaya 52 tadi katakan, aku siap mengebaskan debu Look dari at what the kakiku. Bible says. Dan Alkitab apa yang Alkitab You katakan? must be seated with the Lord. Saudara harus duduk bersama-sama dengan Tuhan. Hallelujah. Haleluya. You must learn to come and sit with Jesus from now. Saudara harus belajar untuk duduk bersama dengan Yesus mulai hari ini. Don't sit with the ungodly. Jangan duduk bersama dengan orang-orang fasik. Don't sit with those who will pull you down. Jangan duduk bersama dengan orang-orang yang menarik engkau turun. Don't spend time with people who are negative and burden your soul. Jangan habiskan waktu dengan orang yang negatif yang nambah beban jiwamu. Get away from friends who belittle you. Menyingkirlah dari teman-teman yang menggerdilkan engkau. Hallelujah. Haleluya. God will give you brand new people Amin. Tuhan akan berikan kepada saudara orang-orang yang baru. who will value who you are. Yang akan menghargai siapa saudara. They will honor you that you're a child of God. Mereka akan menghormati saudara engkau adalah anak Allah. And you will see you are being seated with Christ. Dan saudara engkau akan melihat bahwa engkau didudukkan bersama-sama dengan Kristus. There is a seated authority that is coming inside this church. Saudara, ada pengurapan kedudukan yang Tuhan berikan atas It gereja ini. comes without struggling. Saudara, dan pengurapan itu akan datang tanpa perlu berusaha keras. Hallelujah. Haleluya. We must learn to enter the new seasons that is coming inside in this church in 2024. Kita harus belajar untuk bisa masuk dalam musim yang baru yang datang ke dalam gereja ini di I 2024. see the number 30. Saya melihat angka 30. The ministry across 30 years. Pelayanan ini mungkin sudah berlangsung 30 tahun. The way we count in the natural is different from the way God counts in the spirit. Cara kita menghitung di alam jasmani itu berbeda dengan cara Tuhan menghitung di alam rohani. New seasons has come in Jesus' name. Musim yang baru sedang datang dalam nama Yesus. Hallelujah. Haleluya. 2024 is the new season of many beginnings in this church. 2024 adalah musim yang baru dalam banyak perkara di dalam gereja ini. Victory upon victory. Kemenangan demi kemenangan. Be seated with Christ. Didudukkan bersama dengan Kristus. God is going to teach you.
Tuhan akan ajarkan kau. Many things can be done when you are seated. Banyak perkara-perkara yang dapat dilakukan ketika kau didudukan bersama dengan Dia. Now you have a new anointing, Sekarang kau punya pengurapan yang baru, new authority. otoritas yang baru. Now look at what the Lord is saying. Lihat apa yang Tuhan katakan. That scripture says, Alkitab katakan, loose the bonds from your neck. singkirkan ikatan itu daripada lehermu. Who is supposed to do that? Saudara, siapa yang harus lepaskan You're no itu? longer asking God to set you free. Saudara nggak minta lagi sama Tuhan yang lepaskan. You're not wishing that someone will help you to take away the bonds. Saudara, bukan orang lain yang akan lepaskan ikatan itu atau beban itu dari lehermu. You have the authority to place your hands on your neck and take away whatever people have placed on you. In the name of Jesus, be gone. Saudara punya otoritas untuk tanganmu, pegang lehermu dan cabut segala sesuatu yang selama ini mengikatmu, yang ditaruh orang atasmu di dalam nama Yesus. Haleluya. Haleluya. Some of us, we carry certain bonds placed by family members. Beberapa dari kita bawa ikatan atau beban yang ditaruh sama anggota keluarga. Look at the last line. Oh, captive daughter of Zion. Dikatakan, hai orang-orang yang tertawan, putri-putri Sion. Are you ready for the last one? I want to give you and we're going to pray. Saudara siap bagian yang terakhir kita mau berdoa. Men don't mind. Men don't mind. Bapak-bapak tidak masalah. The ministry of the woman in this church will be stronger than the man's ministry. Bapak-bapak tidak masalah ya. Sebab pelayanan ibu-ibu di tempat ini akan jauh lebih kuat daripada pelayanan bapak-bapak. You cannot control this anymore. Nggak bisa dikendalikan lagi. The daughter of Zion will rise. Sebab putri Sion akan bangkit. Hallelujah. Haleluya. I must accept this, you know. Sorry. I must. Yeah. Saya harus terima ini juga. You see, because when my wife wants to pray and seek God, kitchen is closed. Karena ketika istri saya harus berdoa dan cari Tuhan, maka dapur tutup. But she will tell me, is it okay if I don't cook because I want to seek the Lord, fast and pray. Dia akan bilang sama saya, nggak apa-apa ya hari ini nggak masak dulu karena saya harus doa puasa cari Tuhan. Sometimes we become their bondage. Kadang-kadang kita yang jadi ikatan buat mereka, saudara. Wow, God wants us to respect them as women of God. Tuhan mau kita menghormati ibu-ibu sebagai wanita-wanitanya Tuhan. We have created certain bonds that God wants to set that woman free. Saudara, mungkin ada ikatan-ikatan yang selama ini tercipta di leher daripada ibu-ibu itu dan wanita-wanita itu, saudara, Tuhan mau membebaskan I mereka. remember one time my mother told me, Saya ingat satu kali ibu saya bilang begini. look at the life of a woman. Lihat kehidupan seorang wanita. She has to be afraid of her father, Dia harus takut sama papanya, afraid of her brother, takut terhadap abangnya, afraid of her husband, takut terhadap suaminya, afraid of her children. takut sama anak-anaknya. And she's always afraid. Dan dia akan selalu takut. And she started crying. Dan dia mulai menangis. She said, I want to be free before Jesus. Saya mau merdeka di hadapan Yesus. And I pray freedom for you in Dan Jesus. saya berdoa ada kemerdekaan buat saudara dalam nama Yesus. Husbands, let's honor our wives. Mari suami-suami hormati para istri. When they want to pray, give them that space. Ketika istri mau berdoa, kasih ruang untuk berdoa. If you like me, you don't know how to cook, then go and buy outside. Kalau saudara kayak saya nggak bisa masak, saudara banyak warteg di luar sana. God is going to raise up this women's ministry in this church. Tuhan akan membangkitkan pelayanan ibu-ibu di gereja ini. Let's stand up and pray Mari bangkit together. berdiri sama-sama kita berdoa. Let's rejoice in the presence of Mari God. bersukacita dalam hadirat Tuhan. Oh, thank you, my Father. Terima kasih Bapak. Pastor, man, you too many things are showing. Father, I thank you. Like a crown is coming from heaven. Saya melihat Pak Leonardo ada mahkota yang turun dari The surga. Lord is going to crown the church with a kingly anointing. Tuhan akan mengurapi atau memahkotai gereja ini dengan pengurapan rajani. I see a crown of glory. Saya melihat mahkota kemuliaan It's a beautiful design. dengan desain yang sangat indah. I pray in your new building, maybe when they enter into the foyer, there will be a crown that depicts King Jesus rules this place. Saya berdoa di gedung yang baru ketika orang masuk di ruang pertama di tempat penyambutan itu ada You see, for mahkota yang menggambarkan years Yesus. you have prayed and asked God sometimes, why is my church different and it's not really growing the way
everybody is doing it. Mungkin selama bertahun-tahun Bapak berdoa bertanya-tanya kenapa gereja saya berbeda atau kenapa pertumbuhannya tidak seperti gereja-gereja lain. God waited for this season. Tuhan sedang menantikan untuk musim ini. Your season is now. says the Musim Lord. bagimu adalah sekarang. Now you will arise with my power. Sekarang kau akan bangkit dalam kuasaku. You will arise with a new level of authority. Bangkit dengan level otoritas yang baru. And this kingly anointing will start operating. Dan pengurapan rajani ini akan mulai bekerja. Men and women from far, north, south, east, west will come to serve you. Orang-orang dari utara, selatan, dari jauh-jauh, baik laki-laki maupun perempuan akan datang untuk melayani kau. Very interesting, I hear the phrase, sons and daughters will return. Saya bahkan menarik sekali saya dengar putra dan putri akan kembali. Hallelujah. Come on, give the Lord a clap of Berikan tepuk tangan yang meriah bagi glory. Yesus. Kemuliaan bagi Yesus. Glory. Kemuliaan bagi Yesus. We give you glory, Father. Berikan kemuliaan bagimu Tuhan. I want to thank you. You always have a sweet touch to your presence. Engkau selalu memiliki sebuah sentuhan yang manis akan hadirat. My Father, even as we close this service, Dan Bapa saat kami menutup ibadah ini, I pray your richness of your presence will remain. Tuhan aku berdoa biar kekayaan hadirat-Mu Each terus one ada. will have encounters of heaven in their lives. Setiap orang mengalami perjumpaan sorga dalam hidup mereka. Let them give their testimonies that God spoke to them. Biar sungguh ada kesaksian bahwa Tuhan telah berfirman kepada mereka. The youth ministry is going to have a new energy coming inside. Pelayanan youth akan mengalami energi yang baru di dalam setiap mereka. A new passion to save souls will come into them. Sebuah gairah yang baru untuk menyelamatkan jiwa-jiwa tercurah atas anak-anak muda. And I want to thank you, Father. Aku bersyukur Bapa. There is a curriculum division in the church. Ada divisi kurikulum dalam gereja. You are writing your own curriculum for Sunday school. Engkau sedang menulis kurikulummu sendiri untuk sekolah minggu. You have your own formats how to teach the children from start the good things. Engkau akan memiliki format sendiri bagaimana mengajarkan anak-anak untuk memulai pekerjaan-pekerjaan yang baik. And that will be put together like a package and people will be willing to buy those curriculum for their own services. Dan itu engkau akan kumpulkan seperti sebuah paket kurikulum dan kurikulum itu bisa dibeli oleh orang lain bagi ibadah-ibadah mereka. Father, we pray for the creative art directors. Bapak aku berdoa Tuhan untuk ahli-ahli seni yang kreatif. We pray for new designers. Kami berdoa desainer-desainer yang baru. You will speak into being in Jesus' name. Kami perkatakan itu menjadi nyata dalam nama Yesus. There will be a good amount of money invested into this new project. Akan ada sejumlah uang yang baik yang diinvestasikan untuk proyek yang baru ini. To reach the children for Jesus. Untuk menjangkau anak-anak bagi Yesus. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. We thank you, Father, for this time. Bersyukur Bapa untuk waktu ini. What a privilege to serve the Almighty God. Satu kehormatan kalau kami boleh melayani Allah yang hidup. I want to thank you for giving us the opportunity Bersyukur Tuhan berikan kepada kami to kesempatan minister to your church untuk melayani gerejamu and to my brother. dan kepada saudaraku. We leave God's presence and these words in this place. Biar hadirat Tuhan dan karya Tuhan terus ada di tempat ini. Continue to lift up your name. Dan terus biar namamu ditinggikan In Jesus' name. di dalam nama Yesus. Amen. Amin. Give the Lord a clap offering. Tepuk Hallelujah. tangan paling meriah bagi Yesus Bapak Ibu Saudara terkasih.